Cześć kochani, witam Was gorąco w Pozytywnej Kuchni, już odrobinę świątecznie. Zapraszam Was dzisiaj do wypróbowania przepisu, do przygotowania razem ze mną tortu makowego. Tort makowy to jest taki trochę skomplikowany wypiek, ale jednocześnie wypiek bardzo smaczny. W niektórych domach typowe danie wigilijne. W moim domu tego akurat się nie praktykowało i nie piekło się takiego tortu, ale kilka lat temu po raz pierwszy postanowiłam go przygotować i teraz dzielę się z Wami przepisem. Gorąco Wam polecam też zajrzeć na pozytywnakuchnia.pl po więcej przepisów na potrawy wigilijne i świąteczne. Tymczasem dajcie mi znać, u kogo taki tort makowy był, a kto po raz pierwszy w tym roku postanowi go upiec. Przygotowanie tortu makowego zaczynam od oddzielenia w 10 jajkach białek od żółtek. Wszystkie żółtka trzeba przełożyć do większej miski, dodać pół szklanki cukru i utrzeć je na gładki krem. Do masy żółtkowej dodaję teraz 1 łyżkę czubatą kakao, gorzkiego kakao i 1 łyżkę ekstraktu waniliowego, który można też zamienić na przykład ekstraktem migdałowym. Dodaję 3 łyżki bułki tartej i całość mikserem ucieram na gładką masę. Następnie dodaję mak. Jest to mak, który przez całą noc był namoczony w wodzie, bardzo dokładnie odciśnięty i zmielony w maszynce na bardzo drobnych oczkach. Całość znowu ucieram za pomocą miksera. 10 białek o temperaturze pokojowej ubijam na sztywno ze szczyptą soli, następnie pod koniec ubijania, kiedy już są sztywne, dodaję szklankę cukru i dalej ubijam tak, żeby wszystkie składniki dokładnie się połączyły. Potem dodaję razem z kaszą manną pianę z białek do masy makowej i bardzo delikatnie mieszam całość. Ja mikserem, bo mam mikser, który miesza na bardzo małych obrotach, ale Wy możecie to zrobić za pomocą łyżki. I całą masę trzeba teraz przelać do tortownicy wysmarowanej masłem i wysypanej delikatnie mąką i wstawić do piekarnika. Temperatura pieczenia 180 stopni Celsjusza, czas 45 minut do tak zwanego suchego patyczka, a studzenie w piekarniku przy uchylonych drzwiczkach. Żeby przygotować krem do tortu, najpierw trzeba zmiksować niezbyt twarde masło, potem dodać 1 żółtko, zmiksować całość, dosypać łyżkę cukru pudru, znowu zmiksować, znowu 1 żółtko, zmiksować, łyżkę cukru pudru i krem będzie gotowy, praktycznie gotowy, bo jeszcze można go wzbogacić o dodatek soku z cytryny, który stopniowo trzeba dodać pod sam koniec ucierania. Gotowym kremem trzeba przełożyć upieczony i wystudzony, przekrojony na pół tort, przykryć dolną warstwę warstwą górną i docisnąć delikatnie, tak żeby masa dobrze się rozprowadziła pomiędzy 2 plackami, a na sam koniec jeszcze można górną warstwę polukrować albo udekorować polewą czekoladową do wyboru. Dzięki Wam serdecznie za uwagę, zapraszam Was też po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl i życzę Wam powodzenia z tortem, który też jeszcze pamiętajcie, żeby wstawić do lodówki, żeby krem z powrotem stężał.